garden ton marlitum RNC panel gum apong che than lo labangso PGR VGR eviction ke non ke PGR VGR kache song kali danglo labangke non labangke PGR VGR akache song ke lake non bangke karbi atum amana peng karbitum ke high kerem karbitum ke thekibi karbitum kwansi kang tuijima kwansi kelejima kwansi kaba prangjima kwansi kar jap ningi si karbitum man peng ke dujima halabang so lam snang man tanglo non ilitum lang nang prote RNC panel tum che than lo eviction ki pi manghu nang ni kopini council men che parai manghu nang ni council nu kopini ka chingki manghu nang ni po RNC ne che than pik lo pini ke RNC ke nang le tanglo halabang so aphipia ang deng bangke non pini an bangke pini ahok lo theklong lo tema dak PGR VGR aklam long karbiang long autonomous council kachari ake hai tuliram long hang tin ladak rang alang li dak la flex nang som lo dak benar nang som lo ladak la puson la ben pu penang dak ke claim ke nam nang cepak nang stame halabang ke akapre kali rat aphan kapamang hu la pen rat aphan ke baiji kelem ji aphan si labang so bang ke claim chot dabang thek dak lam lo la pen non head jong ake hai tuliram long hang me thanga pe soma je tok lo PGR VGR long bang ke eviction ke claim ke non mat ke hem bang ke tharli no dak pu palang li klar dak pening je lo labang non ke dak PGR VGR aklam no biribi thung sing ingkai chotpo fencing dak pine pai mang sing ingkai chotpo longle phelang sai katin ingkai chokala ke komane bi chai nong ko pine ingar tum pine nok pang hodang na sok pang hodang na bu kangkai piason nang man poke alang li bang pulo high court pen stake order ban derma non banke eviction banke claim no dak bol aben tharli no dak bo se alang li ape song kaningje kang de halabang so lam yang ke pini arnian bang klang dak lo la an arni penta ilum rat aphan ke nang palu nang palom phan chot la penan par bang ta pini ya bang ta la dak phelang pi krong philong dak PGR VGR aklam long wang pen da bang so flex benar nang tar bang ke la bang thang nat la puson ka cepak klang cepat duk loke ne ke claim loke ne claim ji pu loke ai ne cepat duk piklo un edet loke halabang so lam kate warji ka par tingi phansi ke claim chot asonsi pini kum na theklong lo athe itum klar dak ben chini lo labang so PGR VGR eviction ke claim ya phan bang high court long ke la don inkora hini atum si hala dak ke lam hoi pidam chot lapen la don inkora hi tum hadak lam hoi ki pidam pen iste order ke ban det kudakali pini andi jongsi karbiang autonomous council kachari tum jongsi eviction ke claim jening ke hang wek pulutang de ke damtang niphai kre hiniar ni mate 12 July mate ke non ke damtang ke kre hini 12 arni high court long ke chengsi la bangso PGR VGR buthak case ke bang arni kopia posip council atum I standing council mate council ai hin pen piposi advocate che toinde dat lo notice ke long ke iru ya prang silong ejipuni piposi alang che toy dun dat lo mate labang ke mate ke chenggan itum chipulo labang so eviction notice bang ke la ke chingai adpen pre-plan mate labang it's scripted eviction notice pusi tum la si pulo ke chengben chingai lo itum karbiang long arat pan ke lapuson kache song long lapu aning kaparun je phan halabang so meke kar kapa map choki phan kache song kapa bob je phan mangsi non bang lapu eviction notice bang lapu isi lam thulam dokson paman lo halapu bang ke court phan bang ke lapu arba khubason sinon bang tin chong lo kedam tang men lapu son si tum mathalo non apodang le roke hala ilum ko bima ka feri hala sinang man non bang ke court long le rok lo non ke koson lapu si alam mang parlin si ningje thurong son sidum theklong lo lasi jasemet pet bang ke labang so eviction notice abang ke tipi ke lake thang nat takali labai kapamang hu lapen rat aphan kapalu kapalom phan lapan ke claim chot lapen pinidak tuliram long hang amen thang jungjung lang pendak notice pi det pen pinidak flex benas ke benar bang ke tar bare ji ke akenang sot sewe circle office manang circle office bang rang pola da claim po alang lidak bang pena ke claim akenang we la bang ke lata rat aphan isiam make kapalu ji phan si claim chot akaprek thang nat takali non itum lang nang pulotang te jongsi ke claim vek ji pulotang de eviction ke claim je phanong si kar jab vek aning ke hang vek pulotang de senior advocate ke hire si ala so ke song par jab nei pulotang de pinipi posi ke dam tang krehinier ni ke chengsi PGR VGR puchak labang so case hala da high court long ke bang ni piposi council ben advocate che toinde de lotang de mare council tum ke claim ke ji si ke thaila so pot loke akapre thangnat kali loke lasi amut pi non bang ke rat atum karbi anglong rat thurthi ar jabti re jok delo ilitum kache song abang ke tang kring pen ilitum labang so chunche tik pleng pletik ben ar jap thi pen se che song se lapen anu tinta karbi puchichini repen non ke karbitum amana pen karbitum therak nang kokpo karbitum rem nang kokpo hala bang so anu tin ar jap thi pen se itum claim pa prang pari prodang de labang so kache song la daksi ke boplo lapen karbi tum ke bang jinang kailong ke la dakalo kapadu si ilitum ke isi athepi bangai kwansi pa prang thekji ma kwansi leunji ma kwansi ar japun lang ma karbitum kwansi pa prang unang bangke labang so kache song longsi kiripon po lapen jong si la un edet pulatna ke bang jilangan nike hemprek alam ke kache than ke hello pigalam lo jong he akisung pustame karbitum ki thur bang sebedeji kache song kar jap bang sebedeji lasi amut pi ke kar dakalam lo non rat ki thurnang ko pornang litang lo
rat kar jab nang po pornang litang lo rat kache song nang po pornang litang lo non itum lang nang pulo tang te ladak PGR vijara long ke labang so eviction ke claim nang ji po eviction notice illegal po council man pang dak elo aron re putak pang dak elo pini sorkare bornga mura phandong si pinalang itum order cancel thek pune pini hadak training license ke do botum hadak beha paper ke claim tum pini pi posi claim ke datlo beha paper ke claim kang tonji kali hemrit kache physically alang dum hemrit kache tang tuisi ke claim hemso ki kim si hala ke claim bom dak aprek pe government scheme ka ke claim sa dak alang itum claim bonom dampon bom lasi anu tin akar biara tanalum chisik ignoi kar jap lapen ki thur lapen karbi kar jap nang dia porno nang litang lo lapen karbi ke bar nang po porno dam kamek jang kalilo non mange kar jap pen anu tinda serai dai pen itum ke donang po porno litang lo non itum lang nang pulutang re labang so ai eviction notice bang pini amut pi bange pini la anani council tum ke claim kenang kopi si ke claim ma kopi ning ke hang ban si ke claim ma ko anar di doma ko ana hok pet mak lage pini ani lun klang daklo pini te char daklo posi anu tin karbing long ara do ana tum ham sami labang so lam so dak pen patini iklo laben sodak pen alit mana tuning ri iklo non bangke iltum party song dhorom tipu pin pen karbi pu chini pen anutin da ab jab rep nang ko anutin da lam phe chipka chepa choi rep nang ko anutin abidi anutin ke thek keri anutin akachini anutin asyang tong tbc labang so ke chesong man chepa hai wek nang ko kali bulutang te karbi tuma man kela da khelo ke boppa mepu halabang sum chini lo non bangke alangli moheta ni dum pa chini lo tuliram long hang ke hai kaninje bangke court pen stay order bande posi hem bange tharli long le det po opinion kelang li ningje daklo same don kre hini beta fancy court pen stay order kelong chot stay order ta kali ilitum pen chedan dun de posi pinalom feder ilit men jong se chedan dun poson de pini hala tak ni non ke bang jilang august 5 ke next hearing nang le de jita hai mane sina non bangke ilitum court pen along ilitum karbiang long pen ba dua bang ku atum ta chetoy dun de pini council phandong si kopine corruption a case poson de pini komane senior advocate ke afansi tum hire ji thedung advocate man si hire tang de pini da karbi tum mana pengalam dak nang le rok pini karbi tum kar jap karbi tum kar in nai lamang so ka chesong pini pia posi inut advocate chetoy de to mate lada ake che ke biasu tum pini make lip lable pini eviction ji notice peter pini kuidu koida ka pherebi mate da karbi mo thomas council kachari tim ko pini lam thulam da alang ka chingwai sudoma rat phan kapal lupa lom je phan itum karbi phan akache song kapa mep je phan bangsi laki atha kache klang chod eviction notice nang tum phereri nang tharli le putong arlo ka chingwai su tong ke dukok ma lasi hala so bang da penang le tum bangke kache rok topan kachini nang ji kenang sot lapen nona teng polotet lapuson kaching wai su arlo dukok lo hala so posi pini labang so kache song ang tinggal anang le rok lo lapen court long ta lapuson kapang kre bang si dukok lo pen court long ta pini council men bang jok ta ar jap duna bang avidet lo lasi nona bangke jongsi laso case ke kerem nang jia case kali laso case ke kerem nang ji kali high wek nang ji laso case ke lasi laso case jong si kerem puti lake tuliram ong hang si kerem laso case jong si kerem pule la bangke karbingong thomas council si kerem laso case jong si kerem pule la bangke karbi akhei si kerem posi laso case jong si rem hok pule tang pe athi pike council kachari tumong se la bangso dai ke doji karbingong thomas council kachari tuliram ong hang pen chenglok alang tum claim dam rapel bang pupi do ana tumong se labang so adai ke toji lapen phurki bolong de posi non jasemet pet non laso along bangke kar jap thipen anutina karbita cherok tok dona po lapen jasemet karbingong temas council tum jong si ke claim kapang krepen kopine jong se atok barik nang lapen non bangke ilum non apa chini ko mentu si kar jap dima mentu si ke dojima mentu si ke claim kena ma putot nang tumana apa chini ko men nang lipan putot birtana pigi si non athepi bangke anutina nang tum chisiking loi anutina ke claim ke dam je pan nang tum chingwa ignoi bidi sore chepa choi ignoi te amut pi bangke don kre hinia phan istay long lok pustami alang litum jasemet pet bangke 22 household tum hanong si stay order pidap same dak ke do ke amut pike 2004 household ke do don surhini so siang bongpen doning kora hinia phandong si eviction notice ki pidap pen stay order dong si pidap same hala don surhini thak ke dolang ke tangte hala don kora hini pangjok long noi kali pul tangte 22 household ke pangjok long noi hala don surhini thak dolang pen hala eviction ke claim han ke penap an ke nikre pho playing at lo penap an ke penapan ki nigre playing at lo polote penap dik pen ke hala bangso don surhini thak tumhan hem ka tharli jen bini gari humko ana nagele ke kopilo ka chesi keche dang do lasi hala so amut pila mangke penang ladak nang pa manghu rat phan kapal lu kapal lama phan mangsi aja ka mangke alang dum lam ka parting son sa dum theklong lo lasi hala so pot bangsi ilum jaste met pe cherok topen arjap thi pen non bangke donai